tiɲaa. I maŋ lafi i ye a je ko ntolu la ɲiŋ missionoo meŋ be a kaŋ, ŋa succeed jee. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, the party leader of Alliance Patriotic Reorientation and Construction, APRC, the President of the Republic of the Gambia, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, the National People's Party Chairman and the Secretary General of the National People's Party, the APRC Alliance with the National People's Party flag bearer, Alhaji Adama Hino Kairo Balafa Dokula Barrow. APRC nkoolu, ɲiŋ keta Field Marshal General ye niikuyaa ti, niikuyaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ a daŋo noo, fo n si finti ŋa a kalayaa, ŋa a yitandi duniyaa moolu la. Meŋ keta audio meŋ be circulate la, Ajaratu Fatoumata Jahumpa Ceesay, a ye audio meŋ dadaa, private discussion o leŋ, a maarii ye a diyaamundi, a ye kumoolu fo, kumoolu meŋ ye a loŋ ko kamfaa kumoolu leŋ, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, kumoolu meŋ ye a loŋ ko a keta niikuyaa ti ka wolu moyi. Bari n niŋ Ala Tallaa Mansoo ye a loŋ ne, hadamadiŋo, seetaanoo niŋ a ye i maa, i ka kumoolu le fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ. Bari APRC nkoolu, n si ɲoo yaamari, surtout National Executive Committee. Former President Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, horoma moo le mu, buuɲaa moo le mu, respect moo le mu, diina dunkee moo le mu. Ŋa wo toloŋ. APRC, a koleyaata ɲawuɲarandi National Executive Committee. Ali ntolu ŋa a ɲiiɲaandi, aduŋ m be a ɲiiɲaandi kaŋ ne, aduŋ ŋa a bo kumoo fo, moolu mennu ka ali call, ali si ali hakkiloo tu, ali jawoolu be ali fee le, mennu ye a loŋ ko i lafita a ye tiɲaa, i maŋ lafi i ye a je ko ntolu la ɲiŋ missionoo meŋ be a kaŋ, ŋa succeed jee. Woto kumoo meŋ fota, Fatoumata Jahumpa ye meŋ fo, a maŋ soto bii, a maŋ soto sooma, aduŋ kuma le meŋ ye a loŋ ko, Ala niŋ a ye kuwo meŋ ke doroŋ, a ye natoo meŋ laa i kaŋ fo a si natoo si finti. Bari nte niŋ Ala Tallaa Mansoo ye a loŋ ne ko Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a ka jafiraŋ daa teŋ na, a nendiri daa teŋ na, a horomantayaa daa teŋ na. Hani ate ye meŋ ke, ate ye a feel ko a ye wo le ke. Ntolu nanata ke la moo ti meŋ si Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. N si meŋ yitandi noo, m be meŋ yitandi la, wo le mu ɲiŋ ti ko, partiyo is not an individual. Neither Fabakary Tombong Jatta, nor Bakary Jaiteh, nor Abdul Aziz James Junkung Jammeh. Partiyo mu the entire APRC membership le mu. Bii, n si a fo noo Fabakary Tombong Jatta. Sooma, n si a fo noo le Binta. Sinindiŋ, n si a fo noo le siniŋ. N ɲanta partiyo muta la ko, ɲiŋ partiyo ɲanta tara la jaŋ ne for 1 billion years. Woto, kuu si kuyaa ɲawuɲarandiŋ Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, diina dunkee moo leŋ, misilime hakkaŋo leŋ, ate duu ko a be kuu ke la meŋ maŋ ke misilimeyaa kuwo ti. Woto a la horomoo aniŋ buuɲaa, Dukureh, ali ŋa wo diyaa a la ɲiŋ bankoo kaŋ. A la dignity, 22 years maraloo meŋ a ye Gambia diŋo bee mara la. Ali ŋa a fo a ye ko jaaraama President Jammeh. Ali ŋa a la horomoo aniŋ buuɲaa dii. Audio meŋ be circulate kaŋ is disheartening. Aduŋ nte Bakary Jaiteh te sii la, ŋa wo condone, ŋa wo fasoŋo je, n maŋ finti naŋ ka wo kuu condemn. Ka a yitandi ko, tooɲaa meŋ keta, meŋ fota, n ka meŋ moyi audio to, a maŋ soto bii, a maŋ soto tooma, a maŋ soto sinindiŋ. President Jammeh mu misilime hakkaŋo le ti. President Jammeh la musoo be a fee jee le. President Jammeh la duniyaa, a be sukururiŋ jee le. President Jammeh maŋ ke president ti meŋ ye a loŋ ko a frustrate-ta jee le. President Jammeh mu buuɲaa moo le ti, a horomamoo, aduŋ wo buuɲaa niŋ horomoo, the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta be wo dii la a la fo a ye fonko. Bari meŋ maŋ ke, meŋ ye a loŋ ko, meŋ fota ka a fo ko executive committee doo le be keriŋ, meŋ be tambi la Fabakary K. Tombong Jatta niŋ a la executive, a maŋ soto. APRC, under the dynamic leader of the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, the party leader of APRC, stand firm. Ka a je ko President Jammeh, moo te a dooyaa la, moo te horomanteyaa tiliŋ na a la, moo te kuu ke la a la, meŋ ye a loŋ ko siniŋ soomoo, ntolu daa be fee wo to le. Woto APRC, seetaanoo niŋ a naata, a naata le. Seetaanoo ye the Right Honorable Fatoumata Jahumpa Ceesay maa le. Aduŋ, it's a private discussion, because nte faŋ ŋa a call le. Private discussion meŋ ye a loŋ ko, hani wo private discussion a maŋ ɲaŋ na fo la, meŋ fota. Tooɲaa, tooɲaa, m be tooɲaa le fo la ɲoo ye. President Jammeh is a genuine citizen in this country. Hadamadiŋo maŋ tambi mistake-o la. Nte fee, President Jammeh decision-o meŋ ke Kanilai is a big mistake, a maŋ ɲaŋ na soto la. Bari wo maŋ a tinna, National Executive led by the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, a ye moo bula puru i ye finti, i ye president-o neŋ, i ye a horomantayaa, i ye a buuɲantayaa. Meŋ be fo la, wo be ke la tooɲaa kesoo dammaa le. Bari n nene te a dooyaa la, n nene te tara la moolu kono meŋ be a horomantayaa la, n nene te ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be a dooyaa la. Woto ŋa moo bee tentu, ŋa a jayi, it's a bit disheartening. And I cannot condone. Aduŋ n maŋ lafi a lamoyi la kotenke. Aduŋ meŋ be keriŋ, a maŋ soto bii, a maŋ soto sooma, meŋ fota a ma, wo tooɲaa kiliŋ kese kiliŋ te jee. Wo mu kamfaa kumoo le ti. Woto m be moo bee tentu la, m be ali jayi la. Dukaree, ali ŋa bo detractor-olu nooma, mennu ka ɲiŋ kuwolu yaayindi, i lafita a je la le ko APRC ye tiɲaa, ko i lafita tiɲaa la ɲaameŋ, i lafita n futandi la daameŋ, ali n kana allow. APRC-nkoolu, ali n kana allow. Ali ntolu ŋa n na katoo ke doroŋ. Baabili mansa i ko a ti naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa a je ko Baabili bi naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa n na katoo ke. I ko Baabili mu kayira moo le ti. Ŋa a je ko kayiroo meŋ ye a loŋ ko m be a fo kaŋ, ŋa a ke. Woto ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. It's very disheartening. But Tisbaar, waaye pour ma reply la rek, nga xam ne maa ngi ko soog a jot. Te su ma jullee ba pare, boori 2:30, nga fekk yow tam nga pare julli, ma call la ñu waxtaan. Awma, bi ma call nag, maa ngi doon travel di ñëw, te xam nga Qcell du dox si yoon bi. So bi ma ñëwee, tey laa soog a jënda credit pour dugal, ba pare dama change number. Xam nga soo ko dugalee, da ngaa dem WhatsApp, mu ne da ngaa maintain sa number bi ndax number bële. Ba xam ne fii la suma contacts yëpp nekk, yu Gambia yi laay bugg a am, ma maintain bu Gambia, waaye number Sénégal moo fi nekk. Waa, anyway, dinaa la call, dinañ gën a waxtaane, waaye pour gën la def nga relax rek, relaxal. Ñun ñoo nekk ci yoon, legally ak morally ñoo nekk ci yoon. Yaya Jammeh dafa ñàkk jom, dafa añaan, dafa foolish, dafa tooy, dafa stupid, dafa soxor. Waaye cere ji duma ko lekk, waaye dinaa si kuppa suuf. Yàlla du ko nangu. Gisuloo Yàlla def ko mu weer boppam. Ñaata fan? Ajuma, samedi, dimanche, lundi. Waaw, ajuma la, ajuma la, ajuma, samedi, dimanche, lundi, talaata, àllarba, alxemes, ajuma. Daf ko wax ajuma. Waaw. Dama doon jéem a compter diggante bi mu wax nonsense am bi stupid boobu, comme ni mu stupide woon rek, because dafa delusional. Fi mu nekk nii amut ku ko waxal, jabaram daw na bàyyi ko fa. Doo sëy bi tasu, waaye 1.5 years mu ngi ko daw bàyyi ko dem toog Morocco, jaay alalam bi yëpp Morocco. Yaayam dee na, te du yaayam bi moo dunda sax du koy déggal. Janqi Nigeria ni la dee exports. Every month ñu ngi ko jox 50,000 US dollars in Equatorial Guinea. Moom la ko waa ji dee jox. Di jox ñoom Sol Badji ku nekk 5,000 dollars. Boobu sax last year nangu na boobu. Léegi dañ ko dee fay si account am. Ñoom Sol Badji amatuñ dara. Loolu taxoon mu jotee Sol Badji. Sol Badji jiite gaay dem ne ko, bàyyee ñu bi. Lii ñun ñoo ko moom, doo ko mun a jël. Time boobu sax Zeynab a nga fa tam. Ba gaay yi accuse ne Zeynab moo jël xaalis bi. Moo ko ko wax, waaye gis nga Zeynab bàyyi na leen fa dem. Lii ñun tam moom lañ dee jël di yónnee suñ njaboot yi Gambia ak lu ñoo amee fii ñun tam. Mu ne déedéet, moo leen déet, nañ ñëw di lekka si këram. Nangu na kooku, ñaata nit a fa nekk, foog naa ñoom 10, nga add ko, that's another $100,000 moom la dee receive a month. Su ko defee mu jël si, yónnee gaa yi, fayal leen ticket, jàngi Nigerian yooyu. Naa seet nataalam sax, mu Okere, xaw ma moo Okere, kooku actatut sax léegi. Ñooñu ak am na ñeneen jànga yi dee jógee Gambia tam, mu jox leen ticket, ñu dem uyu ko, ñu toog fa 1 week, 2 week, nekkaa ñoom, mu ngi ci wow yu bonam yooyu. Ñun ñëpp ñu ngi ko doon sutura si yooyu, xam yooyu. Man suma maas gi daf leen naan ring di laaj xaalis pour dem jox sëriñ, yónni Sute Jaaw mu ñëw si man, yónni ñeneen. Waaye after Alieu Bey daf ko stop, mu ne ma léegi amatuñ, because Covid bi te compagnie bi doxut. Yow tam amuloo li nga am, yaa ngi ko def si sa NGO pour dimbale nit ñi, dul fi yónnee Yaya Jammeh benn xaalis, ma stop ko. Man loolu la ma mere. Mu ne ma Yaya Jammeh moo la ëppale xaalis, every month mu ngi téye 50,000, $100,000 ci loxoom. Mu ngi am yeneen assets Gambia fii. Mama Fatima Singhateh yaayam moo ko amee, mooy fayeeku luwaas bi. Xaw ma dinañ ko yónnee, xaw ma duñ ko yónnee, waaye ñu ngi ko amee. Yooyu commission yi gisuñ ko woon, yëguñ ko, xamuñ ko. So lan la Yaya Jammeh bugga? Yow every time ñu ngi laa call di la laaj. Suñ la laajee nga ne doo dem alliance, suñ la ne suñ demul alliance lan la ñoo def, nga ne xaw ma. Seet leen loo leen a def. Ñu seet liñ def. Ñu def ko ba pare, yow wóoloo ba léegi nga ñëw di wane yow yaay supreme leader, yaay chairman, yaay parti. Yaya Jammeh dafa dof. Ñun nag constitution bi la ñoo doxee. Te constitution bi moo gën a legal. Man nag li ma ci naxari, Seex Tijaan Haydara, lawyer yaayam bi, maa ngi gëm ne daf ko jënd kayit bi. Parce que ñu ne lawyer yëpp moo si gën a stupid. Te wax nañ dëgga. Yow nga ne lawyer nga, ngay ut foo laaxu pour dem State House, nga dem Duku boys yi pour ñu wax Yaya Jammeh ne yow la, nga taxaw di wax ne yow yaa ngi alliance ak APRC. Ban APRC? Benn APRC moo am te mooy ñun. Ñun ñoo nekk IEC. Jaral nañu si nag dem court bépp lifin. Parce que moom wax nañoo, man wax naa LS Kabara ak Ablaye Sow ñu stand by. So ñun ñoo nekk si dëgga. Te Yaya Jammeh li ko naxari fi mu nekk nii, dina puub tubéyam bi saal. Nit ñi, ñi ma gënoon a déggal, ñi gën a loyal si man ñoo ma defy tey. Waxtu bi dafa jot ñu teg Yaya Jammeh place am. Dañ waxoon ne dañ koo daxa, waaye ñu after Fabakary buñ ko daxa. Ñeneen ñi mu tudda te bokk si parti bi, ñooñu nañ leen génne. Parce que Pa Modou Mbow sax bokkut suñ parti. Moom Yankuba Touré la doon toppa, ñoo am si liggéey. Musuta fay, musuta contribute, musuta bokka benn committee. Ñeneen ñi yëpp ay joolaa lañ. Jànxa boobu ñoo jox wax Regina, foog naa xaw ma doomam la nekkaloon, xaw ma. Regina benn jànxi akola mu ngi dëkk Yundum. Aso bi la dee jënda di jaay nit yi fi biir APRC, musuta contribute dara. Ñeneen yëpp joolaa lañ. Mambury moom Pa Modou Mbow groupe am la bokka. Ñoom Pa Modou Mbow, ñoom Mama Kandeh lañ bokka. Léegi nag mu boole ñaari groupe yi ne dafa mere Mama Kandeh. Na ñoom Pa Modou Mbow bokkaa ñi ñu dem si Seex Tijaan. Waaye li moo ut rek mooy Seex Tijaan kenn xamu ko. Dégg naa waa Fuñi sax mënuñoo pronounce ne Yaya Jammeh si boppam moo njëkk a mistake, mu ne Kano party. Gano party la, mu ne Kano. So joolaa yi ne ñoom xamuñ Kano, dañoo dellu si Fabakary. Te ñun ñi ñu toppa, ñoo ñu ëppa. Te Yaya Jammeh su ñëwoon fii doon taxaw élection wala mu taxawal kenn si ñun, dañoo daanu. Parce que ñu suñ nii yëpp dem nañ seen yoon bu yàgga, yàgga, yàgga saa. So lan la? Ñun faale wuñ Yaya Jammeh. Li ñoo def, dañ ko def, ñu sign nañu Adama Barrow. And Adama Barrow will win this election, inshallah. Ñi ci am wërsëg, Yàlla delloo leen si nguur gi, ñu dugga dem liggéey, ñu defar suñ parti. Waaye Yaya Jammeh moom duñ ko faale, te pare nañ si pour dem court. Waaye man maa ngi dem sangu ji, boori 2:30 dinaa la call. Yaya Jammeh amul boppa. Shaytaani rajim. Bismillahi rahman rahim. The Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatto Jatta, the party leader of Alliance Patriotic Reorientation and Construction, APRC, the President of the Republic of the Gambia, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, the National People's Party Chairman and the Secretary General of the National People's Party, the APRC alliance with the National People's Party flag bearer, Alhaji Adama Hino Kairo Balafa Dokula Barrow. APRC nkolu, ɲiŋ keta Field Marshal General ye niikuyaa ti, niikuyaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ a daŋo noo, fo n si finti, ŋa a clear, ŋa a yitandi duniyaa moolu la. Meŋ keta audio meŋ be circulate la, Ajaratu Fatoumata Jahumpa Ceesay, a ye audio meŋ dadaa, private discussion o leŋ, a maarii ye a diyaamundi, a ye kumoolu fo, kumoolu meŋ ye a loŋ ko kamfaa kumoolu leŋ, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, kumoolu meŋ ye a loŋ ko a keta niikuyaa ti ka wolu moyi. Bari niŋ Ala Tallaa Mansoo ye a loŋ ne, hadamadiŋo seetaanoo niŋ a ye i maa, i ka kumoolu le fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ. Bari APRC nkoolu si ɲoo yaamari, surtout National Executive Committee. Former President Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, horoma moo le mu, buuɲaa moo le mu, respect moo le mu, diina dunkee moo le mu. Ŋa wo toloŋ. APRC, a koleyaata ɲawuɲarandi National Executive Committee. Ali ntolu ŋa a ɲiiɲaandi, aduŋ m be a ɲiiɲaandi kaŋ ne, aduŋ ŋa a bo kuma fo moolu mennu ka ali call, ali si ali hakkiloo tu, ali jawoolu be ali fee le, mennu ye a loŋ ko i lafita a ye tiɲaa, i maŋ lafi i ye a je ko ntolu la ɲiŋ missionoo meŋ be a kaŋ, ŋa succeed jee. Woto kumoo meŋ fota, Fatoumata Jahumpa ye meŋ fo, a maŋ soto bii, a maŋ soto sooma, aduŋ kuma le meŋ ye a loŋ ko, Ala niŋ a ye kuwo meŋ ke doroŋ, a ye natoo meŋ laa i kaŋ fo a si natoo si finti. Bari nte niŋ Ala Tallaa Mansa a loŋ ne ko, Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a ka jafiraŋ daa te n na, a nendiri daa te n na, a horomantayaa daa te n na. Hani ate ye meŋ ke, ate ye a feel ko a ye wo le ke. Ntolu nanata ke la moo ti meŋ si Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. N si meŋ yitandi noo, m be meŋ yitandi la, wo le mu ɲiŋ ti ko, patiyo is not an individual. Neither Fabakary Tombong Jatta, nor Bakary Jaiteh, nor Abdul Aziz James Junkung Jammeh. Patiyo mu the entire APRC membership le mu. Bii, n si a fo noo Fabakary Tombong Jatta. Sooma, n si a fo noo le Binta. Sinindiŋ, n si a fo noo le siniŋ. N ɲanta patiyo muta la ko, ɲiŋ patiyo ɲanta tara la jaŋ ne for 1 billion years. Woto, kuu si kuyaa ɲawuɲarandiŋ Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, diina dunkee moo leŋ, misilime hakkaŋo leŋ, ate duu ko a be kuu ke la meŋ maŋ ke misilimeyaa kuwo ti. Woto a la horomoo aniŋ buuɲaa, Dukureh, ali ŋa wo dii a la ɲiŋ bankoo kaŋ. A la dignity, 22 years maraloo meŋ a ye Gambia diŋo bee mara la. Ali ŋa a fo a ye ko jaaraama President Jammeh. Ali ŋa a la horomoo aniŋ buuɲaa dii. Audio meŋ be circulate kaŋ is disheartening. Aduŋ nte Bakary Jaiteh te sii la, ŋa wo condone, ŋa wo fasoŋo je, m maŋ finti naŋ ka wo kuu condemn. Ka a yitandi ko, tooɲaa tooɲaa meŋ keta, meŋ fota, n ka meŋ moyi audio to, a maŋ soto bii, a maŋ soto sooma, a maŋ soto sinindiŋ. President Jammeh mu misilime hakkaŋo le ti. President Jammeh la musoo be a fee jee le. President Jammeh la duniyaa, a be sukururiŋ jee le. President Jammeh maŋ ke president meŋ ye a loŋ ko a frustrate ta jee le. President Jammeh mu buuɲaa moo le ti, a horoma moo, aduŋ wo buuɲaa niŋ horomoo, the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatto Jatta be wo dii la a la fo a ye fonko. Bari meŋ maŋ ke, meŋ ye a loŋ ko, meŋ fota, ka a fo ko executive committee doo le be keriŋ, meŋ be tambi la Fabakary K. Tombong Jatta niŋ a la executive, a maŋ soto. APRC, under the dynamic leader of the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatto Jatta, the party leader of APRC, stand firm. Ka a je ko President Jammeh, moo te a dooyaa la, moo te horomanteyaa tiliŋ na a la, moo te kuu ke la a la, meŋ ye a loŋ ko siniŋ soomoo, ntolu daa be fee wo to. Woto APRC, seetaanoo niŋ a naata, a naata le. Seetaanoo ye the Right Honorable Fatoumata Jahumpa Ceesay maa le. Aduŋ, it's a private discussion, because nte faŋ ŋa a call le. Private discussion meŋ ye a loŋ ko, hani wo private discussion a maŋ ɲaŋ na fo la meŋ fota. Tooɲaa, tooɲaa, m be tooɲaa le fo la ɲoo ye. President Jammeh mu is a genuine citizen in this country. Hadamadiŋo maŋ tambi mistake o la. Nte fee, President Jammeh decision o meŋ ke Kanilai is a big mistake, a maŋ ɲaŋ na soto la. Bari wo maŋ a tinna National Executive led by the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatto Jatta, a ye moo bula. pour i ye finti, i ye presidentoo neŋ, i ye a horomantayaa, i ye a buuɲantayaa. Meŋ be fo la, wo be ke la tooɲaa kesoo dammaa le. Bari n nanata a dooyaa la, n nanata tara la moolu kono meŋ be a horomantayaa la, n nanata ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be a dooyaa la. Woto ŋa moo bee tentu, ŋa a jayi, it's a bit disheartening. And I cannot condone. Aduŋ n maŋ lafi a lamoyi la kotenke. Aduŋ meŋ be keeriŋ, a maŋ soto bii, a maŋ soto sooma, meŋ fota a ma, wo tooɲaa kese kiliŋ te jee. Wo mu kamfaa kumoo le ti. Woto m be moo bee tentu la, m be ali jayi la. Dukare, ali ŋa bo detractorolu nooma, mennu ka ɲiŋ kuwolu yaayindi, i lafita a je la le ko APRC ye tiɲaa, ko i lafita tiɲaa la ɲaameŋ, i lafita m futandi la daameŋ, ali n kana allow. APRC nkoolu, ali n kana allow. Ali ntolu ŋa n na katoo ke doroŋ. Baabili mansa i ko a te naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa a je ko Baabili be naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa n na katoo ke. I ko Baabili mu kayiramoo le ti. Ŋa a je ko kayiroo meŋ ye a loŋ ko m be a fo kaŋ, ŋa a ke. Woto ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. It's very disheartening. But seetaanoo a maŋ kori kuu la. Tooɲaa, tooɲaa. Ali ŋa a domaŋ domaŋ. Yes, ala baraka baake.